Qilaatersorneq pillugu tusarnaagassiaq podcast immikkoortoq tallimaat qulequtalik unamminartut aallartippoq. Ullutsinni Kalaallit Nunaanni qilaatersornermi atugassarititaasut qanoq inissisimappat? Qilaatersornermi ilisimasat suuppat qanorlu atorneqarpat? Suut qilaatersortartut pingaartippaat suullu angorusuppaat? Qilaatersorneq qanoq atorneqarsinnaava qanorlu ineriartortinneqarsinnaava? Inuit qilaatersortarnerat decembarimi 2021-mi UNESCO-p kulturimik tigussaanngitsumik eriagisassatut nalunaarsorneqarnerata kingorna Kalaallit Nunaanni qilaatersorneq pillugu qanoq ineriartortoqarnera qilaatersortartuusugut Varna Marianne Nielsen aamma Nuka Alice Lund suleqatigiilluta qulaani apeqqutit akissutissarsiorlugit tusarnaagassianik arfinilinnik immikkoortortalinnik akunnerup affaanik sivisussusilinnik sapaatip akunnera allortarlugu saqqummertartussani tallimaat aallartippoq. Qilaatersornermik ukiuni arlalinngortuni takutitsinermik pikkorissaanermillu misilittagaqarluarpugut ilisimasagullu siammasinnerusumik siaruarternissaat anguniarlugu tusarnaagassiaq suliaraarput. Immikkoortut sisamaanni qilaatersornermi angorusutagut eqqartorpagut. Uani immikkoortumi qilaatersoraangatta unamminartitagut eqqartorpagut. Tusarnaarluarisi. Uanga tusaaqqaaqqaaqqaagara Miilikka Kuutsi raatiukkut. Qullissani aasiit 76, 77 tamakkua nalaanni tikittoqaqqaarmat Miilikka, Williami, Miilikkallu Aqqaluaq, qanormaa ateqarpa. Miilikka qatanngutaa Uialu Miilikkalu taakaniipput. Taava Miilikka iggiarluppaluttorujussuulluni inngerpaluttoq. Iggiarluttuugami ila. Meeraallunga qannaannassuussaq. Katuami tusaaqqaarnikuuvunga Atalimi immaqa aamma uagutsinni. Meeraagallaratta uagut Qaqortumi najugaqaratta. Taava ikon sikivai allakkerisuugami. Taavalu tunumiooriarami allakkerisarnermini uagutsinni isertuaannarami. Pulaaqqaarluni. Taava Aqqaluara ilitsersuunnikuugaluarpaa Katuarnermi. Inngerutitaa kisianni eqqaamanngilara. Kisianni nalunngilara Egon sikivai inngerutigisartagaa maannakkut. Kisianni meeraagallarama pulatersimanngilara. Tassami tusaaqqaaqqaarpiarpunga naluara qassinik ukioqarsimassanerlunga. Kisianni tusarnaavillunga, tusarnaarlunga ukua soorlu eqqaamaniarsaralugu eqqaamasinnaanngisakka. Taakkuupput inersimasullu. Katuap ammarma taamani aamma Anna Kuitse Kulusumiuaqqani ilaqarluni sassarput. Katuap aamma ammareersoq. Qilaatersullattaartoqartarpoq eqqaamavara ataasiaq allaanngimmat nutsitsillunga. Taannaasimasinnaanngilaq. Taannaanerpami. Naluara ullua. Kisianni soorlu nutsunneqarlutit. Meeraaninni nutsuarnerpassuit. Meeraallutami tassami sunnerneqannginnerugallaratta uanga taamatut misigisarpunga kaa. Misigisartakka puigunaatsut ersaariffaarittu. Aamma meeqqat ammasarnermik. Malugisarpara sammisaqartitsigaangama soorlu inersimasut inisseereernerusimasaramik uanga imaassaanga imaassanngilanga. Nangaasarlutillu. Taava meeqqat nangaanngivillutik. Imaasiorsinnaavutit taava taamaasiuffaarissapput. Nangaanngivillutik aallartiinnaavillutik. Imminut apeqquseqqaarnatik. Imminut apeqquseqqaaratik. Okay. Misiliinnarlaqalugu. Uanga timinnut nutseqqaaqqaagara ukallip pisia. Inughuit inngerutaa. Ja, inughuit inngerutaa uanni kingulliulaarput. Kisianni inngerutitoqarsuit taakkua ataaseq puigorsinnaanngilara. Qanittuaraaraatittuaannagara. Suna? Inughuit inngerutaat. Nå, taava. Soorlu Qaanaamiittoq. Christian Elsner Qaanaamiiqqammersimalluni asiliseqatigisimappasikkaa takuara. Aa, Qaanaaliarta. Tusarnaariarlugu. Ila. Immiukkiartuut. Nukappiannguaq Jeremiassen naapikkakku. Ilulissialerlunga. Mittarfiliarpunga. Kuffertikkut tunniukkiartoriarlugit ingippunga. Ingikkama Laura aggerpoq. Tassa ingiaqatigiissusaallugit Ilulissani. Oqaloriorta. Radiomi. Oqaluppaluttorparparpassuit nipikittuararsuarmik taakkua højttaleriaqqani appippaluttut. Maallunga. Soorlu makkua takugaangamik nalunaaqutaq. En, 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 en. Uanga tassani mittarfimmiillunga. Allaaginnama en, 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 en. Aa, tassa. Ilagivaannga. Nuan. Imaattoqqippunga. Oqaluuteqqippugut. Aamma sali pinnarisara tulliuttut inngeratsilik kaa imaallunga. Imaat kakkaak. Tulleriissaaginna anaanaga taanna nuannariullugu nuannarisaramiuk imaat nippaallugu raatiukkora. Kissaatigaluguluunniit nammineq. Aamma eqqaaqqil. En, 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 allaaginnama uanga kaa kikkunnukua najoraannga. Ilaqarpunga taama misigalunga. Oo, imaattorpaannga. Aallarnissannut kaammattuut tapersersuipput. Oqaluuteqqilerpugut. Ja, skrænketulioqqaarput Nukappiannguaq Jeremiassen, Jengu Nukappiannguaq Jeremiassen. Imaallunga naak. Kaa uumma tupinnaq. Mittarfimmi. Ulloq taanna ullaarnganni taamatut pisut kaa taamaallaat saavanut periarlunga Nukappiannguaq. Aa, varna. Ima eqqarsaatigisaqaakka uumma aamma uanga assulik. Qaanaalialertoq. Qaanaaqqaariaratsigu. Ingerut taanna imaattoriaratsigu. Taanna aatsaat tusaallugu pikkunartoq. Uanga tusaanikuugunanngilara. Uumma tusarnaartarpoq. Utoqqartagut maannakkut aallussisut immiunneqartarnerlutik asukiaq. Kikkut utoqqartarivagut Inukitsup Kukinuviugaluaq. Nukappiannguaq Jeremiassen. Utoqqartaarutilerpugut. Aa, tassami Peter Larsen aamma Kujataani. Aa. Leif utoqqartanngoqqaarmat. Aa, tassami ikaarsaariarta. Uagut tullinnguuppugut. Uagut utoqqasaartaat. Immaqaluunniit inersimasortaat. Inersimasortaat suli. Nukap nittartagaa w.dkt.dk-mi atia ujarlugu nassaarineqarsinnaavoq. Facebookimi marlunnik qupperneqarpoq tassaasut Siarnaq aamma Inngerutigut Our Songs. Apple Musicimi Spotifymilu Nuka Alice ujarlugu inngerusiai ingioqatigiilluni tusarnaagassianngortitat atia allallugu nassaarineqarsinnaapput. Instagramimi Nuka Alice ujarlugu aamma malinnaavigineqarsinnaavoq. Illumut qilaatersoraangavit suna unamminartarpa ilinnut? Uannut unamminarnerpaarpaavoq sassarlunga kisima. Ingiorteqarnanga. Inuit isigigaangakka taamaammat sequnngertarpunga amerlanerpaartaatigut. Tassaniinniarlunga inngerummi ukua inuit ingerteqarnanga ingerfigisakka. Takutitsisinartutut misiginnarusunnani tassani inngerummi pulaqqaniarluni. Uannut unamminarneq paasarpoq ingiorteqarnanga inngissallugu. Tamatigut. Oqittuaraajuaannarpoq ingiorteqarluni. Kisimi nammanna. Qanorluunniit takitigigaluarpata taava oqittarput. Kisianni kisima. Ilaquttanninngaanneersut ingerutitoqqat kisiisa atortarpigit? Tusarnerinerusakka atortarpakka taavalu aamma pisussamut tulluarnerpaasartut soorlu apeqqutaalluni suna pillugu tassaniinnartunga. Taava nammineq inngerusigakka ataaseq sinnattorlunga iterpunga taanna tassaniittoq. Takkuttoq. Aatagigaluara pillugu. Taava tassani qimanneq ajorlugu allattunngilara sunngilara tassaniittuaannarpoq. Atussanagulu. Uanga misigisimagama imaanngitsoq taanna inngerup takkuttoq takutitsissutissatut. Soorlu allanut tugassaanngitsoq. Taava ilai. Ilai kaammattuutaasarput. Soorlu nukissaqarniarnermi. Ulluinnarni inuunitsinni aqqusaagassagut nuannaarutta nuannaarujussuarutta aliasukkutta aliasorujussuarluta ila misigalugu pigisaraanni. Taava misigissutsit ilaannikkut eqqarsaatillu tiguaasoortarami. Immaqalu ilaannikkut piviusuunngitsunik pilersitsisaqattaalertarlutik eqqarsaatit. Aja, issuma ima qiviaramigaanni immaqa nuannarinngikkaangat immaqaluunniit ila ingammik inuusunnerulluni. Inngerluni, qilaatersorluni, tamakkua eqqarsaatit piiarlugit. Malugisarpara tassa soorlu inuttut tatitunerulerlunga qilaatersortarnera aqqutigalugu. Illimmi qanoq misigisarpiuk? Tassa taannaqqinnaaq kisianni soorlu aamma qamani iluani, qamani taavalu samani. Soorlu silarsuara kaanngartartoq qanoq ammartarpoq. Ulluinnarnut piumasaqaatinut kinaassutsimut eqqarsaataajumik peerlutik. Kinaassuseq eqqarsaatiginagu kisianni kinaasinnaalluniluunniit tassani. Tassaniittarpunga. Misigisarpunga tassaniillunga. Taamaammat tassaniilluni ingiorteqarluni nuannernerpaasarpoq. Imminut imminut attaveqarfigilluarsinnaalluni allatut. Nalinginnaasumik oqaloqatigiinnerni oqaasinngorsinnaanngisat. Oqaatsit inugaanni misigisassaq. Peqatigiinneq. Taavalu immaqa anersaanissimaannartarsimavugut. Tassami tassa taanna. Ila, apeqqutaavoq. Kisimiikkuma taamaallunga imaluunniit allanut peqateqarlunga taamaakkuma. Kisianni tamatigut. Soorlu nunamiilluni, qanoq oqaluttuarissaviuk nunamiikkuit? Oqaasinngorlugu pikkunaallisarami qanoq kinaarutingajattaarami ila. Ii, nunamiikkatta, juhu. Kisianni nalunagu misigissuseq taakaniikkaanni. Asimiikkaanni arlaannik aasarissuup ataani soorlu nuniagiarsimalluniluunniit imaluunniit arlaannik soorlu taanna misigissuseq. Qaqqaqaqisimallugu ingilluni avatangiisinnaarujorlugu. Taamatut misigisarpunga qaqisimaarujorlugu. Kisiannili. Ullaaq Aantap Facebookikkut taggerpaanga. Ukiut arfineq-pingasut qaangiummata pisimasut. Sissami inngeqattaarsimasugut, tigusaqattaarsimasugut. Dollarsinnalluta. Aap. Turistini immaqa 1 dollars, 5 dollars. Nuannaarutigigigut. Assileqatigiilluta. Dollarsiarinnguaq taanna. Paarillu. Pisut taakkua. Tassani ataatsimooqattaartarnitsinni. Inngeqatigiittarnitsinni. Uanga alianaaqqittarpunga tassunga peqqikkaangama nalunnginnakku piffimmi tassani qanoq misigisimanikuullugu. Eqqaaqqissaarpara taamani peqatigiiffik inngertartut niikkallaravit. Katuamiikkallarama inuiattut ullorsiorneq aaqqissuukkatsigu takanani pisussanngortugu. Ja. Taamani uagut immitsinnut ilisarisimarpiarnata. Ilissi antaagunarpoq qilaatersortoq. Ingioqatigiittusi uanga saninninikuullunga. Annaa! Asu assat tiguara tasiorlutillu ingiorsuataarlunga. Misigalugu taanna ila. Uu, ataqatigiippugut taama. Taanna qanoq pinerpoq. Timitalertariaqarlugu. Qaangiutereersoq imaattarlunga, haja, immaqa akillissaaq qaangerpakka. Tasiuinnartorsuullugu. Eqqaamaviuk? Eqqaamanngilaq tasiorimmat. Uu, ajorsimanngimmat. Ja, qujanarmi ajorsimanngitsoq. Sunamaannaana atoraa. Taanna piniartoq NAIP-kkut piniarnilikkersaartoq. Taanna atorissi, ingiorissi. Tassani assat tiguara. Uu, pikkusungaarama jaasi. Imaattillugunarpoq, lortillugunarpoq. Tasiorlusi. Uffa aaqqissuisuullunga. Soo. Tassami ila. Aaqqissuisutut tamarmik ingiaqatigiinnissaa, ataqatigiinnissaa imaattorlugu. Akuullunga, tasiorlusi, sullusi, pikkusungaarlunga. Pikkunartarnermi taanna. Tassa taanna qaasisartagara peqateqarlunga. Taamaammat Nuummut uteqqikkama qilanaarivara peqateqartaleqqinnissaq. Illimmi suna unamminarinerpaasarpiuk? Uanni unamminarnerpaajusarpoq. Soorlu sassaruma inuit amerlasuut tusarnaartut immaqa sassarfimma isumaqassapput uangatut Nuka Alicetut sassartunga. Kisianni sassarninni uannut pingaarnerpaajusarpoq inngerup atugara. Taannaana saqqummersinniariga. Ila taannaana pillugu qaqisunga. Imaanngitsoq uanga. Ilaannikkut tigujuminaatsittarpara naammassiguuma inuit ersaattaappata. Uffalu ila taakkununnga imaattuusoq. Kisianni uanga tigujuminaatsittarpara ima paasisoortarakku inuit uanga ersaattaakkaannga. Uannullu imaattuulluni inngerut ersaattaatissavaat. Aa, qanoq nassuiaakkuminaallaq. Soorlu USA-mi eqqammerpunga. USA-mi tassani imaattoq: Wow, Nuka Alice, uu, wow, uanga nersorlunga. Soorlu ilai qiassut tussugungaarami taanna misigissuseq immaqa tussimaarneq. Uanga misigigaangakku aamma ila tusarnaartunnut misigissuseq taanna ingerlateqqikkaangakku. Soorlu amerlasuut taamatut misigisarpaat soorlu taava qissaserlutik. Qiaffigalunga: Qujanaq Nuka Alice taamatut. Taava uannut imaalluni: Uanga aqqutaannaavunga. Ila kanaliinnaavunga silaminnga inngerummut. Silaminngaanniit atortinneqarmat. Imatut atorlugu sassaq taamatut misigitissinnaagakku tassa tunniunneqarmat. Taava atoreerakku utertippara. Uangaanngilaq taanna misigissuseq pilersitara silamuna. Uanga aqqutaannaavunga. Taanna nassuiaakkuminaattarami taavalu inunnut paasitikkuminaatsinnaasarluni. Taanna unamminartuuvoq uannut massakkut paasititsiniaanissaq. Uangaanngilaq nersorneqartussaq tassami. Illinuna ammarsimagavit misigissuseq taanna tigusinnaagit. Aqulisiuinnarpunga. Uanga taava oqarfigineqakajuttarpunga aanakkumma qatanngutaanut eqqaasitsisimallunga. Unangaavungagooq, unangaavungagooq, soorlu taamatut. Taava qiimmattarpunga siuaakka eqqaaneqarmata. Uanga pineqanngilanga, siuaakka pineqarput. Tappavanngaanniit, tappavanngaanniit, takananngaanniit. Soorlu eqqaaneqarneri taakkua. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Taakkuummata uagutsinnut ingerlatitseqqiisut. Varnap nittartagarivaa w5.org. Apple Musicimi Spotifymilu nipilersuusiai blueserpalaartut Varna Marianne Nielsen ujarlugu nassaarineqarsinnaapput kiisalu inngerutit elektroniskimik nipilersornertallit varna.gl ujarlugu tusarnaarneqarsinnaallutik. Instagramimi varna.gl ujarlugu malinnaavigineqarsinnaavoq. Uanga taamaattoqannginnama. Ila kingornussaqannginnama. Taanna kiserliornartutut misigisimanartarpoq. Kisianni iluaruloorpoq soorlu illit massakkut taamatut qanitsigisumik eqqartueqatigalugu qilaatersortarneq pillugu. Aamma allat soorlu qilaatersortartoqatikka naapikkaangat. Aamma oqaluuserilaartarnigut. Arlaatigut ingiornigut. Nuannertarput. Ila. Pingaaruteqarsuaarpoq takisimik atuinnginnissatsinnut tassami. Ingioqatigiilluta taanna atuinissaq uanga angorusoqaara. Taamaammat peqatigiiffimmiilluni nuannersuarpoq ingiorteqartuaannaratta. Aamma ingiortaajuaannaratta allanut. Misigissuseq taanna nuannertuaannartoq. Kisimi sassarluni imaqanngilaq. Tassami soorunami inngeruteqarpoq, inngerullu oqilattugaa pingaaruteqarpoq. Aamma inngerup nammineerluni kimittuvoq. Kisianni taanna unamminartua kisimiikkaanni. Soorunami tamarmik pigivai. Kisimi atugassaasinnaavoq aamma. Kisianni soorlu makkua ulluni makkunani sassarama. Oqaatigiuaannarpara ingiorniarsinga. Ingiorniarsinga. Kisianni oqaannarluni ajornaqaaq ullutsinni. Uatta. Ilisarilerukku ingiorusukkumma. Inuiattut ullorsiorluta Sisimiuni. Inngerup imaappoq. Taava uteqattaassavara uteqattaalerukku. Ingiorusukkunik. Imaalissavarput imminut tikkuarunga atorukku taava ilaaqqissaassavarsinga, ilaaginnassavarsinga. Taamaasiorlugit. Ingiortoqalaarpoq. Frankrigimiikkama aamma taamaaliorpakka. Ingiortaagamik. Oo, tamaavimmi nippaarillutik. Alutornaq. Illuisunngillunga siorna aamma inuit ingioqattaarput. Nuannersuataarlutik. Soorlu hallimi. Inuiattut ullorsiornermi Sisimiuni meeqqat arpasaqattaartussasut. Aamma Ilulissani taamatut meeqqat arpasaqattaartut. Meeqqat inngerta. Ja! Tiguaavillugit. Nuannersuartarlutik meeqqat ammasarnermi. Kajumissaarilaarneq. Taanna iluaqutaasarpoq. Qanittukkut kammalaatima kisianni oqarfigaa. Qaami, qaa unnussiuaartarniarti, ilikkarniassavugut aamma uagut tamatta. Sungiusallattaarluta. Atullattaarlugit. Ilumut tullinnguuttariaqarpoq taanna ullaaq eqqarsaatigaa. Taannaqa taamaattaleqqinnissaa. Arlaannik taamaaqqikkusunnga antakku imaattarmata. Pikkugeruloortarpakka uanga illit qilaatersoraangat. Waa, taamaaruloortarpugut. Qatitullutik ersarillutik. Arnarpaluffaasaq. Aamma imminut tatigerpalerujussuarlutik soorlu. Women power! Taamaaruloorlutik imaattartaraat. Uanga takusannik. Nuan, ahe, qanoq. Nana. Women talk. Nukittarpalerujussuarluni arnaat nukingat saqqummiuterujussuarlugu. Arnarpaluffaat kisiannili soorlu no bullshit soorlu annuusallutik. Ila soorlu sequnngerlutik annullutik aalajangersimarpalullutik. Immaqa imaattorsimagama soorlu nammineq tiguartissimagama immaqa sequnngersimavunga. Kisianni tassa serious. Taannartaa pikkugalugu. Pikkugalugu. Ilinni. Inuttaa nuannisakassaaq. This is serious. Tassami. Ia. Ia. Pularpasiivilluni. Ia, tassani. Allaninngaanniit tusarlugu qanoq innerluni. Tisinaq. Qanoq. Tannganneq. Eqqarsaatigineq ajukkat ilaa. Imatut. Annermik. Qanormita tiguaat. Qanormita paasivaat ilaa. Nuannisakassaaq. Inta. Ina. Inuit serious. Aa, tassami. Ja. This is real and serious. Qanoq. Naa, illimmi uanga qanoq ivigut. Salu kuisilaariarlunga imermik. Tusarusullugulu, tusarusunnagulu. Narsalaar. Tusaassavat. Ila Sisimiuniikkatta. Sisimiuni Arctic Soundseriarluta, nerikuttooreerluta, quleqeqqa appittussaasutit Taseraliiliarpugut. Isersimaarioriarluta, allat tusarnaakuttooriarlugit. Qaqigavit atuffassisaravit aamma. Tassani. Taavalu illit nipit qanoq iligaangavinuna soorlu raatiumi sulisoq. Soorlu raatiukkut tusarnaaginnarluni. Nipi soorlu saamasoq. Ersarittoq, kissalaartoq, tusarnersoq. Ila. Tusarnersumik oqaluttaravit. Taava allaat ajorami poortuga tunissut kusanaqqinnartoq puiarnaqarujoortoq. Maannakkut ukua. Ija. Taava tullinnguuppoq pappialartaa ammarnissaa. Soorlu ila soorlu kisianni soorlu paasinarluni tulleriissaarneqarluni sassuaq eqqissisimasoq. Taava appikkaangavit taamatuttaaq aamma soorlu misinnartarpoq eqqissisimasoq. Soorlu tusarnersoq eqqissisimasoq. Nuannersortaa soorlu nalunagulu suna pineqarnersoq. Tassami oqaluttuareqqaarnikuugat ukku inngerut una atulerpara uuma tunngavoq. Taava tusarnaarujoorsinnaallugu, misigerujoorsinnaallugu. Naa uanga. Sapiisarparaluunniit tusaanissaa ila uffa. Nersorujoorimmassuk. Uffa tiguinnarakku. Ila. Aammami una pineqannginnami qanoq isikkoqaqqani bla bla. Taakkua ila. Maannakkut eqqartorpakka kisianni ila. Tassunga pisinnaasimagat qujanaqaaq. Soorlu sassarsinnaanngorsimagatta qujanaqaaq. Imaallaat aamma allanik ilitsersuisinnaanngussaagut. Soorlu siuliut aamma sapiisarlutik sassartalernikuupput. Allanik ingerlateqqissinnaanngorlugu. Imminut sassarnissaq taanna pivallaanngikkaluarlugu. Kisianni inngerut tusaateqqinneqartarnissaa taanna pineqarnerulluni. Taanna. Nuannequtaa qujanaqaaq ingerlaniinnartoqartarsimammat. Uteqattaarisoqartarmallu. Ija. Uteqattaartua, uanga tassa oqaluttuassartaa. Uteqattaartuartuartuar. Tusaareeraluarpara tassu paguluunniit tassa uteqqissavara. Uteqqillugu, uteqqillugu, uteqqillugu. Uteqqittaqattaarnerani aatsaat ingerlaqqissinnaanngussagamik uanga peerutereeruma ila. Soorlu anaanatta oqarfigisaqattaartarnikuugaatigut. Isileraangavit allungiartortarlutit ila. Immaqaluunniit ila. Imoortiterigaangavit imatummaa imusarlugit qassissaa oqassagama. Ila taama ittut, taama ittutuusassaaq oqaatigisaqattaaq. Oqaatigisaqattaaq, oqaluttuarisaqattaaq. Taamaasilluta Qilaat podcast immikkoortut tallimaat naammassivarput. Tullia immikkoortut arfernat kingulliugallartorlu aggustip 18-ianni saqqummerumaarpoq. Tusarnaagassiaq una Kalaallit Nunaanni Eqqumiitsuliornermut Aningaasaateqarfianit kiisalu Tips aamma Lottomiit aningaasaliissutit siunertanut tamanut iluaqutaasussanut pulje C-miit aningaasalersorneqarput. Qujanaq tusarnaaravit.